Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe ye. Aini mung khe Dobin Chongpreng sei. Tini nang buskang wo khupor kta khe nang no ang sa ye khnari mo le bo sei. Chung phai souhphai ha Tamarai para wo. Mami khe chung hing ye tong ou. Champarai le sa ye, boro gari gora mungha pho no hah ya. Are pho chung taoh wo hing ye phailai mi. Akhe para ni brouh rao bai kauma salaimo rao pho no nang no ang phnuh nai. Mami khe bo Tamarai brouh rao tui hor kma lama kukma rao brekhe ong ye tong, abo no pho nang no phnuh nai. Bo khe Ambasa, Ganganagar block ni bsing yo se. Bo para rao, akhe para brouh bai kauma salai ye ang phnuh nai. Bo Tamarai para ni brouh rao bai khe ye. Nai di, sorkar ni nouh maimo rao, akhe bo ni para rao. Brang nouh pho no kaham khe tanglamai ya. Tini krung ye sorkar wo nouh maimo rao pho bari rangkho poicha brang thing kamai ya. Tangsuh ye pho no tuimai ya, nai di. Sorkar ni nouh bo se. Souhphai ha tini Rajaha ni Khupo ong ye, chung Tamarai para hingmani oro chung finally phai souhphai kha, tak o para ni borok bai kok salai nai. Oro ni para ni bakhe bakhe ta ta mantho ya ongwi tong, ta ta problem tong, oboro no chung salai nai. Tabuk chini ang phaiyong, bo bai kok salai nai. Khe nang joto nai tongnai rao srai srai khe nai di phele bini bukhuk twi ta ta bung sa oro ni para ni problem. Khe ang tabuk ani bwskang kok sa khonai salai nai, tabuk ani ata ni bwskang ang sai khnar nai. Chini je kono chini para ni je tongmani chamani braja, tongmani chamani wngkha je ail bail no sai khnar chini tini. Tabuk sujara je chini rok mani hwnkhe current rok kwrwi, lama bo je sorkar nok mamani bo. Iko tabuk gari bo hawi maya, hwnkhe ingo lama chayani bagwi kering khai se bisi bak ma lago, labour rang khoros thango. Amoni bagwi ang tini kok kisa misa sasaka. Ani o je nai tongnai rokno, bo kisa misa ani kok no khnagwi sachi tok. Hwnkhe tak oro abo supply point nokmani je abo supply point, o supply twi di man na rang? Ma phano abo aswk gam khe maya phle, waisa phaio, waisa phaiya, current problem. Ingo lama chayani bagwi ha kakhlai ye kuwai rok tam, ha kuwagwi thang bai ye, pipe rok phati thang bai ye, omoni bagwi kisa problem khe twi ni bagwi. Twi bo, o, ayang tola se ma thango. Twi sago khogwi ma lago, supply phaiya current kwrwini bagwi. Omoni bagwi ang iko tabuk koi ta twi rok bo kisa kaham khe phaina twi. Current rok lama rok kisa swnamjaknai tei lama kwrwini bagwi iko lama chikon tete bai se himwi oro se chwng kering khai nok tango jaga bo aswk chikon tete se o para chikon amoni bagwi ang sao. Khe